Chers frères et sœurs bien-aimés, en ce nouveau jour que le Seigneur nous accorde, unissons-nous dans la prière avec le puissant psaume 113, un chant d'exaltation au Dieu qui s'élève au-dessus de toutes les nations et qui, dans sa grandeur, s'incline pour prendre soin de ceux qui crient vers lui pour obtenir secours. La parole déclare, du lever du soleil jusqu'à son coucher, que le nom du Seigneur soit loué. Il n'y a aucune limite à la gloire de Dieu et, en tout temps et en tout lieu, son nom mérite d'être magnifié. Il transforme la poussière en honneur, la solitude en vie abondante. Il relève l'abattu et restaure ce qui était perdu. À présent, préparons-nous à élever notre voix et notre cœur vers notre Dieu glorieux. Seigneur bien-aimé, ce matin, je me lève en te cherchant comme le premier souffle de mon âme. Avant que mes obligations ne m'engloutissent, avant que les voix du monde ne me distraient, avant que les soucis ne troublent ma paix, je me présente devant toi et je dis, dirige mes pas, Seigneur, conduis ma journée. Ton trône règne dans les cieux, mais ta main s'étend jusqu'à la terre pour défendre ceux qui t'invoquent. Le psaume 113, verset 7, déclare, « Il relève le pauvre de la poussière et retire le miséreux de la boue. » C'est sur cette parole que je m'appuie. L'ennemi peut me jeter dans la poussière, mais je ne m'y enliserai pas, car tu es le Dieu qui relève. Il peut tenter de m'enfermer dans la fange de la défaite, mais c'est là que ton bras puissant me relève en sécurité. Que toute tentative adverse pour me rabaisser échoue. Que chaque flèche lancée contre moi soit arrêtée par ton bouclier. Que toute parole de malédiction soit rendue nulle par la puissance de ton nom. Là où l'ennemi a prévu ma chute, que tu établisses mon relèvement. Là où il a dressé des embuscades, que tes anges brisent chaque piège. Seigneur, j'invoque ton autorité contre toutes les forces spirituelles invisibles. Que les plans de destruction soient anéantis. Que les murs érigés contre moi s'effondrent. Que les voix de l'accusation se taisent. Je proclame que je n'ai pas ma place dans la poussière, car tu me relèves. Je ne vivrai pas enterré sous la honte, car tu me mets debout. Je ne resterai pas oublié dans la boue, car tu me places dans un lieu sûr. Tu es ma forteresse, Seigneur, et devant toi, aucune puissance maligne ne tient. Que l'ennemi soit confondu par ses propres stratégies, qu'il tombe dans ses propres pièges et s'enfuit couvert de honte devant ta présence. Que les ténèbres soient dissipées par ta lumière. Que les chaînes soient brisées par ton pouvoir. Que la peur soit écrasée par ta voix. Je refuse d'être enchaîné au mensonge de l'adversaire. Je refuse de rester prostré dans la poussière de l'humiliation. Je refuse que le mal écrive mon histoire. Toi, Seigneur, tu es mon libérateur et ma protection, mon guerrier. C'est en toi que je me relève, en toi que j'avance, en toi que je triomphe. Étends ta main de feu, entoure-moi de ta présence. Que tout esprit d'oppression soit expulsé. Que chaque ombre de peur soit anéantie. Que tout poids spirituel soit ôté. Là où il y avait des chaînes, qu'elles s'ouvrent. Là où des portes restaient closes, qu'elles éclatent. Là où le silence évoquait la mort, que retentisse le son de la victoire du Seigneur. Que mes ennemis spirituels soient dépouillés de leurs armes, privés de force et jetés à terre devant ta gloire. Aucun d'eux ne prévaudra, car tu as déjà décrété que celui qui est en Christ est plus que vainqueur. Protège mon âme contre les tromperies. Garde mon cœur des flèches du découragement. Garde mon corps face à la violence ennemie. Protège ma maison, ma famille et mon chemin afin que rien de mal ne prospère contre nous. J'élève cette prière comme une épée et un bouclier. Ce ne sont pas de simples mots, mais un cri de foi. Qu'elle monte vers ton trône comme un appel au combat et qu'elle redescende comme une réponse victorieuse. Car je crois que tu m'as déjà relevé, déjà tiré de la poussière, déjà mis à l'abri à l'ombre de ta présence. Je demeure devant toi comme un soldat vigilant. Le champ de bataille de la vie est réel, les attaques des ténèbres sont constantes, mais plus grand est celui qui est avec moi que tout ce qui se dresse contre moi. Je ne crains ni la nuit, ni les murmures de l'obscurité, ni les flèches invisibles, car je sais que ta présence m'entoure. Je sais que l'ennemi œuvre pour me garder dans la poussière comme un vaincu. Il veut me voir à terre, oublié et détruit. Mais je me relève maintenant dans la prière et je déclare que ta promesse est plus forte que toute sentence ennemie. Tu me relèves, tu me renfermes, tu me soutiens. Brise maintenant tout lien tendu contre moi. Que les filets jetés pour me capturer soient déchirés par ton pouvoir. Que les chaînes dressées pour retenir mon âme soient brisées au nom de Jésus. Que chaque lien forgé pour me maintenir écrasé dans la poussière soit défait devant ta présence.
Aucun mensonge planté par l'ennemi ne prendra racine. Lave mon esprit par ta vérité, Seigneur, et couvre-moi de ta lumière. Donne-moi le discernement pour déjouer les pièges, la sagesse pour échapper au traquenard et le courage pour ne pas reculer. Je réclame la protection de mon cœur. Combien de fois l'ennemi tente de remplir ma poitrine de tristesse et de voler mon espérance, mais mon cœur t'appartient, Seigneur, qu'il abrite uniquement ta présence. Que toute racine de peur soit arrachée. Que tout venin de haine soit éliminé. Que toute ombre d'amertume soit chassée. Je réprouve tout esprit de destruction et toute force de confusion. Ils n'ont aucun pouvoir sur moi, car j'ai été racheté par ton sang et scellé par ton esprit. Je t'appartiens et personne ne peut me soustraire de tes mains. Je réclame ta couverture sur ma maison. Qu'aucun mal ne pénètre par la porte, qu'aucune menace ne franchisse les murs, qu'aucune obscurité ne demeure dans notre demeure. Que ton ange veille dans chaque recoin. Que ta gloire remplisse chaque espace. Que ton nom soit la muraille autour de notre foyer. Que tout esprit contraire soit chassé. Que chaque regard jaloux soit neutralisé. Que toute tentative de destruction soit annulée. Je sais que l'ennemi agit souvent en silence, cherchant à éroder la foi pas à pas, mais je ne permets pas d'être trompé. Je veille, je prie et je me couvre de ton nom. Je rejette chaque insinuation malveillante, chaque mensonge murmuré, chaque parole de défaite. Ma bouche proclame la victoire, mon esprit se nourrit de ta parole, mon âme est fortifiée dans ton pouvoir. Que ceux qui me poursuivent soient confrontés par ta présence. Je ne te demande pas leur destruction, mais je te supplie d'anéantir leurs desseins. Que ceux qui se dressent contre moi soient confondus. Qu'ils perdent leur force et tombent devant ta gloire, qu'ils comprennent qu'ils ne s'attaquent pas à moi, mais au Dieu vivant qui me protège. Tu ne fais pas que me défendre, Seigneur, tu me prépares aussi au combat. Tu me revêts d'une armure spirituelle et tu mets entre mes mains des armes qui ne sont pas humaines, mais puissantes en toi pour renverser les forteresses. C'est pourquoi je ne recule pas. J'avance dans la prière, je me positionne avec autorité et je déclare la guerre à tout ce qui s'élève contre ma vie. L'ennemi peut tenter d'utiliser des personnes, des situations, des mots ou des circonstances, mais je sais que mon combat n'est pas contre la chair et le sang, mais contre les principautés et les puissances. Je ne combats pas avec des armes humaines, mais avec ta parole, ton nom et ton esprit. Tiens-moi debout au cœur de la bataille. Que les vents ne m'abattent pas, que les tempêtes ne m'écrasent pas, que la pression ne me brise pas. Même lorsque je me sens faible, renouvelle en moi une force surnaturelle. Même lorsque je me crois seul, montre-moi que tes anges m'entourent. Même lorsque l'ennemi semble triompher, rappelle-moi que la dernière parole vient de toi. Seigneur de gloire, ta parole est claire, c'est toi qui relèves le nécessiteux pour le faire asseoir parmi les princes. Ce n'est pas seulement une promesse d'honneur, c'est un décret de victoire sur tout ce qui a tenté de me réduire. Le psaume 113, verset 8, dit « Pour le faire asseoir avec les princes de son peuple ». Seigneur, je m'empare de cette vérité. Je ne fais plus partie des oubliés, je ne demeure plus dans la poussière, je ne marche plus courbé sous la honte. Tu me places en position d'honneur afin que ton nom soit glorifié à travers ma vie. La victoire du Seigneur s'accomplit en moi. Tout ce qui paraissait impossible s'incline devant ta volonté. L'ennemi a tenté de m'humilier, mais tu as transformé cette humiliation en élévation. Ils ont voulu me cacher, mais tu m'as mis en lumière pour que ta gloire soit visible. Ils ont tenté de faire taire ma voix, mais tu l'as fortifiée pour que je proclame tes merveilles. Seigneur, je sais que la vraie victoire ne réside ni dans des richesses éphémères, ni dans des titres humains, mais dans le fait de demeurer ferme en ta présence. Lorsque tu me fais asseoir avec les princes, cela signifie que je ne marche plus dans la défaite, mais dans la dignité d'un enfant bien-aimé, gardé et soutenu par le Dieu vivant. Que tout lieu d'honneur qui m'a été refusé me soit rendu par toi. Que toute promesse qui semblait lointaine s'accomplisse en ton temps. Je crois que la victoire viendra par l'action de celui qui gouverne les cieux et la terre. Seigneur, que ta victoire s'étende aussi à ma maison. Que mes enfants soient élevés comme des témoignages vivants de ta puissance. Que ma descendance soit marquée par ta fidélité. Que mon foyer soit reconnu comme un lieu de victoire, un lieu où ton nom est honoré et glorifié. Ainsi, je continue à exalter ton nom. Je sais que je verrai encore d'autres portes s'ouvrir, d'autres honneurs se révéler, d'autres miracles se produire.
Je sais que je chanterai encore des chants de triomphe et que je verrai l'impossible s'incliner devant toi. Je lève cette prière comme un étendard de victoire. L'ennemi peut essayer de m'accuser, mais ma position est déjà scellée, assis en lieu d'honneur, car tu m'as établi. Il peut tenter d'insinuer le doute, mais mon identité est déjà gravée. Je suis ton enfant bien-aimé, protégé et élevé par toi. Il peut essayer d'ériger des barrières, mais je sais que chaque muraille tombe devant ta puissance. Le psaume 113, verset 5, dit « Qui est semblable au Seigneur notre Dieu qui siège dans les hauteurs ?» Seigneur, cette question résonne en moi et me pousse à réfléchir. Il n'y a personne comme toi. Tu règnes dans les hauteurs, au-dessus de toute créature, de toute intelligence et de toute puissance. Tu es incomparable. Même lorsque des hommes se lèvent comme s'ils étaient tout-puissants, je sais que toi seul es le vrai Dieu, le Roi éternel, celui qui règne sans être défié et qui commande sans être dominé. Et ce même Dieu qui habite les hauteurs est aussi celui qui se penche vers moi avec tendresse. Le psaume 113, verset 9, dit « Il donne une demeure à la femme stérile et en fait une mère joyeuse au milieu de ses enfants. » Seigneur, ce verset révèle que tu es le Dieu qui transforme la stérilité en fécondité, non seulement dans le ventre, mais aussi dans l'âme, dans la vie et dans les rêves. Là où il y avait du vide, tu remplis et tu fais couler l'eau vive. Là où régnait le silence et la frustration, tu fais éclore des chants de joie. Tu es le Dieu qui rend la vie à ce qui semblait mort, celui qui change les histoires. Aucune situation n'est perdue devant toi. Si tu peux donner des enfants à la femme stérile, tu peux aussi redonner espoir à celui qui est abattu, rendre la joie au cœur brisé et ouvrir des portes que l'on croyait fermées à jamais. Je te loue, Seigneur, car rien ne peut limiter ton action. Aucun diagnostic ne peut empêcher ton œuvre. Aucune sentence humaine ne peut annuler ta volonté. Ta puissance dépasse toute impossibilité. Ton exaltation ne se limite pas au trône céleste, elle se manifeste aussi dans ta gloire présente dans chaque recoin de la terre. Tu es glorifié lorsque des vies simples deviennent des témoignages éclatants, lorsqu'un cœur brisé est restauré, lorsqu'un nécessiteux est relevé, lorsqu'un égaré est retrouvé. Ta gloire se révèle dans la grandeur de la création comme dans la délicatesse de ton soin. Je me souviens, Seigneur, de tous ces moments où je pensais être seul alors que tu étais là, ton regard attentif posé sur moi, ta main invisible me soutenant et me guidant lorsque je ne voyais plus clair. Le fait que tu habites les hauteurs ne signifie pas que tu sois loin, mais que tu règnes d'un lieu de puissance tout en marchant à mes côtés. Tu n'es pas indifférent à ma douleur, tu n'es pas sourd à mes cris, tu n'es pas absent de mon chemin. Tu es le Dieu présent, celui qui avance avec moi, même lorsque tout le monde me tourne le dos. Maintenant, Seigneur, je te présente mes zones de fragilité. Je t'apporte tout, car je sais que tu es puissant pour transformer. Continue à te pencher sur ma vie. Continue à me regarder avec miséricorde. Continue à tendre ta main pour me relever lorsque je tombe. Je sais que le chemin est difficile et que les larmes coulent souvent, mais je sais aussi que ta puissance s'accomplit dans la faiblesse. Même lorsque je me sens petit, je suis gardé par ton immense amour. Seigneur, mon cœur demeure ferme en ta présence. Chaque mot de ce psaume me révèle combien tu es trop grand pour être limité, mais assez proche pour t'incliner et entendre mon cri. Aujourd'hui, je veux m'enraciner plus profondément dans cette prière, car ta parole n'est pas seulement faite pour être lue, mais pour être vécue, ressentie et respirée. Le psaume 113 devient un chant dans mon âme, une mélodie de foi qui me rappelle que, peu importe la hauteur des trônes humains ou la force des accusations, le Seigneur est au-dessus de tout et c'est lui qui écrit le dernier mot sur ma vie. Je me souviens, Seigneur, de toutes ces fois où je me suis cru oublié, où le silence semblait m'entourer. Pourtant, au moment où je m'y attendais le moins, j'ai vu ta main me relever. J'ai vu ta bonté me rejoindre là où je ne pensais jamais être trouvé. J'ai vu ta grâce ouvrir des portes que je n'avais pas la force de forcer. En regardant en arrière, je comprends que même dans les jours où je me suis senti abandonné, tu étais en train de me soutenir. Tu m'as gardé, fortifié et permis de rester debout alors que tout semblait annoncer ma chute. C'est pourquoi ma prière continue, Seigneur, car je sais qu'il existe encore en moi des zones qui doivent être relevées de la poussière. Il y a encore des rêves en cendres, des blessures à guérir, des combats qui paraissent invincibles. Mais je m'accroche à la certitude que le même Dieu qui relève le misérable du fumier continue d'agir en moi.
Je ne suis pas seul, je ne suis pas oublié, je ne suis pas invisible. Tu me vois, tu me connais et tu m'appelles par mon nom. Quand je médite sur ta gloire, je vois qu'elle remplit toute la terre, du lever au coucher du soleil, à travers toutes les nations et toutes les langues. Ton nom est glorifié. Cela me remplit d'espérance, car peu importe où je me trouve et quelle que soit ma situation, tu es là. Ton règne n'a pas de frontières, ton autorité n'a pas de limite, ta présence ne connaît aucun obstacle. Il n'y a pas de ténèbres qui puissent t'arrêter, ni de distance qui puisse te réduire au silence. Tu es le Dieu omniprésent qui agit au ciel et sur la terre, qui règne sur tout et sur tous. Seigneur, lorsque je pense que tu t'inclines pour observer le ciel et la terre, mon cœur s'attendrit. Tu es le Père qui me regarde avec compassion, qui entend mes cris, qui recueille mes larmes et qui m'enlace en silence lorsque personne ne comprend ma douleur. Tu es le Dieu qui s'approche, qui s'implique et qui demeure. C'est pourquoi je te remets les zones désertes de ma vie, les vides que je ressens, les rêves que je croyais perdus, les espaces en moi qui attendent encore un renouveau. Touche-les de ta main puissante. Là où il y a stérilité, fais naître des fruits. Là où règne le silence, fais éclore des chants. Là où il y a tristesse, sème la joie. Là où il y a honte, restaure l'honneur. Que tout en moi devienne témoignage de ta grâce. Je l'avoue, Seigneur, le chemin de la louange n'est pas toujours facile. Il y a des jours où la douleur serre si fort que le cœur ne trouve plus de mots, des nuits où le silence pèse plus lourd que n'importe quelle mélodie, des instants où les larmes étouffent la voix. C'est dans ces moments que je m'accroche à ce que m'enseigne ce psaume. L'adoration est la clé qui ouvre les cieux, même lorsque je n'ai plus de force. Quand je lève les yeux vers toi, je trouve un refuge, du repos et la vie. Je te rends grâce, Seigneur, car le psaume 113e rappelle aussi ta souveraineté absolue. Tu es au-dessus des nations, des peuples, des rois et des couronnes humaines. Aucun décret d'homme ne peut annuler ton dessein, aucun verdict terrestre ne peut défaire ce que le ciel a établi, aucune porte fermée par les hommes ne peut résister à ton autorité. Ton règne est éternel, ton trône est inébranlable, ta parole est irrévocable. Je m'y repose, car je sais que ma vie est gardée entre tes mains. Prends le contrôle de mes décisions en ce jour, Seigneur. Si je me retrouve face à des portes, montre-moi celle où je dois entrer et celle que je dois éviter. Si je dois choisir une direction, indique-moi le bon chemin. Si je rencontre des difficultés, accorde-moi la sagesse pour les affronter. Couvre chaque détail de cette journée de ta grâce, du plus petit au plus grand engagement. Là où je poserai les pieds, que ce soit un lieu béni. Là où je lèverai les mains, que ce soit un lieu de victoire. Là où ma bouche s'exprimera, que ce soit des paroles qui édifient. Protège-moi des dangers que je ne vois pas. Éloigne de moi les accidents, les pièges, les retards et les embuscades. Garde-moi de ceux qui préparent le mal, de ceux qui souhaitent ma chute, de ceux qui se lèvent contre moi par jalousie. Que rien de ce qui vient contre moi ne prospère. Que tout ce que l'ennemi a préparé soit détruit avant même de s'approcher. Donne-moi la concentration nécessaire pour accomplir ce qui m'incombe, le discernement pour faire les bons choix et la sérénité pour ne pas me laisser envahir par l'anxiété. Que je ne gaspille pas mon temps avec ce qui n'édifie pas. Que je sache prioriser, refuser ce qui ne vient pas de toi et accueillir ce qui est conforme à ta volonté. Garde aussi mon cœur, afin que je ne me laisse pas emporter par les irritations, les offenses ou les distractions qui volent la paix. Que la patience soit mon arme, que l'amour soit mon langage et que la miséricorde soit mon reflet. Seigneur, que cette journée soit arrosée de ta présence. Que je ressente ton soin dans chaque détail, que j'entende ta voix dans chaque décision et que je vois ta main dans chaque résultat. Que je ne termine pas ce jour comme je l'ai commencé, mais plus rempli de ta paix, plus affermi par ta parole et plus aligné avec ta volonté. Je prie aussi pour ceux qui croiseront mon chemin. Que chaque personne soit, d'une manière ou d'une autre, touchée par ta lumière à travers moi. Que les paroles échangées soient pleines de grâce, que les rencontres aient d'un sens et que les liens soient renforcés par ton amour. Seigneur, si je dois affronter des luttes aujourd'hui, donne-moi du courage. Si je rencontre des obstacles, donne-moi de la force. Si je me sens fatigué, renouvelle-moi. Si je me perds, guide-moi. Si je me sens faible, rappelle-moi que ta grâce suffit et que ta puissance se manifeste dans ma faiblesse. Lorsque le soleil se couchera, que je puisse regarder en arrière et voir que, dans chaque moment, tu étais avec moi. Que je puisse m'endormir en paix,
sachant que j'ai été guidé par ta main, protégé par ton amour et soutenu par ta fidélité. C'est pourquoi je te remercie dès maintenant, car je sais que cette journée ne sera pas dirigée par le hasard, mais par ta souveraineté, et que je ne serai pas seul, mais entouré de ta présence. Je sais que je ne serai pas vaincu, car ta victoire m'accompagne. Seigneur, je mets ma confiance en toi du lever au coucher du soleil. Que ton nom soit loué dans ma vie. Qui est comme le Seigneur? Cette question du psalmiste résonne comme une invitation à une réflexion profonde au milieu de tant de voix, de tant de dieux créés par le cœur humain et de tant d'idoles érigées par la société. Le psaume 113 nous appelle à contempler l'unicité du Dieu vivant. Il habite dans les hauteurs, mais il s'incline aussi. Il gouverne les cieux, mais il regarde vers la terre. Il est infini, mais il n'est pas lointain. Il est éternel, mais aussi présent. Ce contraste révèle l'essence de Dieu, trop grand pour être contenu, trop aimant pour être inaccessible. Souvent, nous imaginons Dieu comme quelqu'un de distant, assis sur un trône intouchable, indifférent à la douleur humaine. Pourtant, la parole nous montre tout le contraire. Il s'incline, il regarde, il intervient, il se soucie. Et voici la beauté, le même Dieu qui soutient l'univers est celui qui entend ta prière dans le secret. Le même Dieu qui maintient le soleil à sa place est celui qui se soucie des larmes que tu verses dans le silence de la nuit. Le même Dieu qui gouverne les nations est celui qui entre dans la pièce sombre du cœur brisé et le relève avec tendresse. Combien de fois nous sentons-nous trop petits, trop oubliés, trop indignes? Mais le psaume 113 est un puissant rappel, Dieu s'incline non parce qu'il en a besoin, mais parce qu'il le choisit. Il choisit de te regarder, d'entendre ta voix, de prendre soin de toi. C'est cela la grâce, c'est cela l'amour, et c'est ce qui rend le Seigneur incomparable. Lorsque le psalmiste demande qui est comme le Seigneur, la réponse est évidente, personne. Aucun roi, aucun dirigeant, aucune puissance spirituelle, aucun Dieu inventé ne peut se comparer à lui. Tous les trônes tombent, tous les royaumes s'écroulent, toutes les voix se taisent, mais le Seigneur demeure, il règne, il s'incline et il prend soin. Que signifie cette vérité dans notre quotidien? Cela veut dire que nous ne sommes jamais seuls. Quand personne ne voit, Dieu voit. Quand personne ne comprend, Dieu comprend. Quand personne n'écoute, Dieu écoute. Il ne regarde pas de loin, il se penche tout près. Comme un parent qui se baisse au niveau de l'enfant pour l'écouter, ou comme quelqu'un qui s'incline pour relever un blessé, telle est l'image que nous offre le psaume 113, le Dieu très haut qui se penche vers nous sans perdre sa majesté, mais en révélant son amour. Cela change tout, car peu importe la profondeur de ta chute, le poids de ton fardeau ou l'épaisseur de ton silence, le Seigneur se penche jusqu'à toi. Il ne te demande pas de monter jusqu'à lui, il descend jusqu'à toi. Il s'incline vers la poussière, vers la misère, vers le cœur dans le besoin. C'est là le fondement de notre espérance. Dieu n'ignore jamais ceux qui crient vers lui. Il peut permettre l'épreuve, le désert ou l'attente, mais jamais il ne détourne son regard. Son attention est constante, son amour est inébranlable, sa présence est réelle. Face à cette vérité, notre cœur ne peut répondre que par deux attitudes, la louange et la confiance. La louange, parce qu'il est digne de toute exaltation. La confiance, parce qu'il a déjà prouvé qu'il n'abandonne jamais ceux qui se confient en lui. Le psaume 113 commence par un appel, « Louez, serviteurs du Seigneur, louez le nom du Seigneur ». Cela signifie que la louange n'est pas facultative, mais une réponse naturelle au caractère de Dieu. Celui qui contemple sa grandeur ne peut rester silencieux. Celui qui a goûté à ses soins ne peut s'empêcher de rendre grâce. Celui qui a été touché par sa grâce ne peut la garder pour lui. Et la confiance naît de cette certitude, celui qui s'incline est aussi celui qui relève. Il ne se contente pas de regarder, il agit. Il ne fait pas que voir, il transforme. Il ne fait pas que compatir, il intervient. Peut-être es-tu aujourd'hui dans la poussière. Peut-être as-tu l'impression que la vie t'a diminué, que tes forces t'ont abandonné, que toutes les portes se sont fermées. Mais souviens-toi, le Dieu qui s'incline a déjà tendu sa main. Peut-être te trouves-tu dans la fange, entouré de souillures émotionnelles, spirituelles ou matérielles. Mais souviens-toi, le Dieu qui s'incline a déjà proclamé ta victoire. Et cette victoire n'est pas passagère, car le Seigneur ne se contente pas de te relever, il te place en lieu d'honneur. Il change ta position,
il réécrit ton histoire, il transforme la fin. C'est pourquoi, au moment de commencer cette journée ou en la traversant au cœur des combats, garde cette certitude, Dieu est penché sur toi maintenant. Il ne t'a pas oublié, il ne t'a pas abandonné, il ne t'a pas laissé seul.